ciqomi na serekali. Kena e ciqomi ena mataka nikua na kena teveli ni veiqaravi mai vei Peli Codro. E kena iulutaga toka, Rest in peace, Nei Sova Bolaniwaqa. Au dabe voli ena vakaisaisa. 14 ni Feperueri, 2025, na kena tiki ni siga. Loma ni vanua e Saipurusi au qaravi itavi voli kina, nomudou veikauwaitaki Nei Sova, e mositi au dina. Siga nikua e kilai levu e vuravura, se Valentine's Day era dau tukuna. Io vei ira na wekamu era sega ni marau kina, ivola mata i Sinai ena tagi kei na vakaisaisa. Vei keda na veiwekani eda mai solegi ena rarawa. Au via mai tukuna ga e dua na iwase ni vola. Dodonu meda marau ni a cavuta na nona vosa, meda kakua ni lomaleqa, meda vakabauta tiko, meda vakabauta tiko ga na Kalou, ka vakabauti koya tale ga. Loma ni vuvale au vakatulou, ena sega vakadua ni cala na vosa ni Kalou. Cavuta na nona vosa o koya vei kemudou. Au sa lako meu laki vakarautaka e dua na tikina me nomudou. Vei kemudrau na veiwatini, na veitamani au vakaisaisa. E dau duatani na bula ni yali na loloma vakatina. Me nomudrau iliuliu o Jiova ena veisiga, ni sa i koya ga na sala ki na bula dina. Au kerea meu sa na lesu ki na matamata ni koro ko Nayaulevu. Nei Sova, veisiga mo dau tayabe ki vale mo dau laki cegu. Isa, se gauna cava tale beka au na rogoca tale kina na domo ni dredre ena domo i levu. Happy Valentine's Day in heaven, Nei Sova. Ia na kena ciqomi rawa tiko ena mataka vinaka nikua, lekaleka no ga vakaciriloloma, mai ciqomi rawa tiko ena kena teveli ni veiqaravi ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu sara na digitaka toka mai na Viti FM ena nodaru iwase ni gauna ni vakatawa na kena ciqomi na serekali namaki. Vola na nomu serekali, qai email taka mai vei au, maria@vitifm.com.fj. Qai dau nanamaki tiko Moniti kei na Vakaraubuka ena veimama ni 9 na kena ciqomi tiko ena nomu sala ni kakaburaki na